Dia dhaoibh. Tá áthas orm a bheith anseo um thráthnóna le Pádraig Óg Cadhain, peileadóir Chill Mhantáin agus Naomh Pádraig. Conas tá tú, Pádraig? Go maith, go maith, agus tú féin? Sure táim go breá, beagnach an Aoine so ní féidir liom gearán faoi sin. So beidh mise agus Pádraig ag caint faoin séasúr atá le teacht agus píosa beag faoi na cluichí atá imeartha go dtí seo. So I suppose, Pádraig, bhí mé ag caint leat coicís ó shin, Just ar an oíche roimh an gcluiche a bhí le bheith ar siúl agaibhse agus an Lú sa chluiche ceannais sa gheimhreadh agus cuireadh ar ceal é de bharr an drochaimsir. An raibh díomá ort faoi sin? Bhí, agus you know is cluiche, is cluiche iontach a bheith a bhí againn chun imirt rith an, roimh a imríonn muid an tsraith ach you know, Ach bhí muid ag ullmhú don tús an tsraith agus an cluiche sin i gcoinne an Dúin a raibh a raibh muid dírithe i gcomhair. Yeah, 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 tuigim é sin. Agus an raibh tú sásta leis an feachtas Corn Uí Bhroin i gcoitinne? Yeah, you know, is is comórtas iontach é a bheith againn roimh tús an tsraith ach you know ní níor níor éirigh muid go maith sa sa chéad cluiche. Ach bhí muid níos fearr i gcoinne you know Ceatharlach agus then níos fearr arís i gcoinne Laois. Ach yeah you know so ah bhí faraor níor imir muid i gcoinne Contae an Lú ach you know bhí muid dírithe i gcomhair tús an tsraith. Yeah tuigim, tuigim. Agus is rud maith é nuair a feiceann tú go bhfuil sibh ag feabhsú cluiche i ndiaidh cluiche freisin. Yeah, yeah. Iontach. Agus ar ndóigh thosaigh an tsraith an tseachtain seo caite. Le cluiche i gcoinne Dún Tanachairm. Chaill sibh ar ndóigh but an raibh an raibh sibh sásta leis an taispeántas? Ah bhíomar bhíomar sásta leis an cluiche ach ach then you know nuair níor éirigh linn an scór ceart a bheith againn you know bhí cúpla seans againn cúl a bheith againn sa chéad leath ach d'fhágamar iad taobh thiar dúinn agus you know sa dara leath bhí cúpla cic saor againn a bhí a chuireamar ar fóraoil ach yeah so bhí díomách ar ar taobh an an scór ach you know d'imir muid go maith agus tá muid chun you know é sin a a thógáil isteach go dtí an chéad chluiche eile atá ar an Domhnach seo i gcoinne Sligeach. Yeah so réasúnta sásta but cúpla work Yeah réasúnta sásta ach you know tá yeah cinnte go bhfuil mór tá go mór feabhsú le déanamh againn déanamh againn i gcomhair an Domhnach seo chun buachaint a bhaint amach i gcoinne Sligeach. Yeah, iontach ar fad. Agus a Phádraig, obviously tá cluiche amháin imeartha agaibh sa tsraith, Roinn 3 anois. Cad é príomhaidhm fhoireann Chill Mhantáin don tsraith? Bhuel, you know, roimh an tsraith a tosú, you know, Dar liomsa, you know, caithfidh muid, you know, sraith, ár aidhm, príomhaidhm a bheith againn sraith 2 a bhaint amach ach, you know, is, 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 you know, sraith thar a bheith casta é agus, you know, tá muid tar éis sraith 4 a, a fhágáil taobh thiar dúinn agus you know tá muid ag iarraidh go bhfanfaimid i sraith 3 an bhliain seo agus you know más féidir sraith 2 a bhaint amach nó sraith 2 a bhaint amach an bhliain seo chugainn sin an aidhm. Sin an aidhm. Sin ar fheabhas ar fad. Agus obviously tá sibh ag imirt i gcoinne Sligigh an tseachtain seo. So níl ach like sé lá agaibh idir cluiche an Dúin agus cluiche Sligigh. Conas a bhíonn an traenáil sna seachtainí seo? Deacair cos tá there you know tá daoine gortaithe agus you know tá daoine ag gortú tar éis you know cluiche mór agus you know ach you know déanaimid beagáinín ar an Máirt agus beagáinín ar an ar an Déardaoin agus then you know it's just ullmhúchán tar éis sin don Domhnach you know rachaimid suas ar an Satharn agus you know beidh just you know ligint ár scíth roimh an roimh an cluiche agus then yeah dírithe isteach i gcomhair an cluiche sin. Yeah, an-suimiúil, an-suimiúil. Agus ar ndóigh, Sligeach an freasúra ar an ar an Satharn, an mbeidh díoltas i gceist tar éis an cluiche ceannais anuraidh nó? Yeah, yeah, tar éis iad a imirt i Páirc an Chrócaigh deirtear, déarfainn go bhfuil díoltas i gceist ach you know tá muid, you know caithfidh muid é sin a fhágáil taobh thiar dúinn agus just díriú ar an chluiche agus an. an cluiche sin a bhuachaint má táimid ag iarraidh fanacht i sraith 3, caithfimid an cluiche sin a dhíriú isteach agus yeah, go háirithe, táimid tar éis iad a chailliúint go dtí Sligeach dhá uair an bhliain seo caite, in Eachroim agus i Páirc Uí Chrócaigh ach yeah, so yeah, beagáinín díoltas ach. Yeah, agus díriú ar bhur gcluiche féin freisin. Cluiche féin. Yeah, iontach. Agus I suppose cúpla ceist agus críochnóimid suas. Ceist amháin, obviously bhí tú i do chaptaen an tseachtain seo caite agus le haghaidh Corn Uí Bhroin. An athraíonn tú aon ghné de do imirt nuair atá tú i do chaptaen? No, is ócáid mór é agus is pribhléid é a bheith mar chaptaen don foireann sinsir seo ach nílim tar éis mórán a athrú, déanaim mo dhícheall an mo chluiche féin a imirt agus yeah, no, sin sin conas a imrím. Yeah, bheith ag ceannaireacht trí sampla. Yeah, ceannaireacht trí sampla is mo aidhm agus i gcónaí labhraím beagáinín ach is dócha like gan amhras tá tá fhios ag chuile duine cad a bhfuil á dhéanamh againn agus tá labhraíonn muid go mórán i rith an seachtain agus ag an gcluiche tá muid go léir dírithe isteach don chluiche é féin. Iontach, iontach. Bhuel, Pádraig, go n-éirí an t-ádh leat ar an Domhnach agus ar feadh an chuid eile den séasúr agus deas labhairt leat inniu agus. Deas labhairt leatsa chomh maith. Yeah, iontach agus is dócha go bhfuil tú ag traenáil i cúpla nóiméad anois so. Yes, yeah, yeah, rachaimid amach. Yeah, sin é. Ok, slán go fóill, a Phádraig. Slán go fóill. Slán go fóill.